Аԥсны акоронавирустә ҿкы зыхьуа ралкаара иалагеижьҭеи акыр шааҵуагьы, тҟәарчалаа рзы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиҳа иманшәаланы иааиуан. Аха ҳазҭоу аамҭазы араҟагьы аҿкы зцәа иалоу рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Уи зегьы зыхҟьо ауааԥсыра асанитартә нормақәа ихьаԥшныгьы иахьырмыхәаԥшуа ауп ҳәа азгәеиҭеит араион ахада Исидор Дачиа. Ачарақәа, аԥсрақәа, аԥсхәрақәа ирыхҟьаны ҳара даараӡа аҭагылазаашьа ҳаԥсахит абри хәымш инарылагӡан ачымазара абри аковид ҳәа зышьҭоу 111-ҩык ирыхьит. Ара ҳазламаҷу ала уи даараӡа ирацәоуп. Шықәсыки бжаки нзыркыз уҩыза ҭагылазаашьа ҳамаӡамызт иахьа иҳамоу аҩыза. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩхаз инамаданы, Тҟәарчал араион аҿы акоронавирустә ҿкы мҽхакы ҭбаала аларҵәара маиурц азы акарантин ахь ацара ӡбан. Убас аамҭала русура аанкылоуп ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа уҳәа еиуеиԥшым аусбарҭақәа. Иаҳхысыз амчыбжьы аԥшьаша назыркыз мчыбжьык ҳәа, мчыбжьык ҳмыхәаӡеит, ашәахьа иназыркыз еиҭах мчыбжьык ҳәа иҟаҳҵеит акарантин. Изаҟаҳҵазгьы уброуп, сгәы иаанагоит, аҭагылазаашьа хәыҷык аҽаԥсахып, еиқәтәап ҳәа, нас ахәыҷқәагьы ашкол аҿы, аԥшьбатәи ашкол ҳәа абра ақалақь аҿы иҟоу, абра аҭагылазаашьа хьанҭоуп, егьырҭ ашколқәа рҿы иаҳа имаҷуп. Афымца иадҳәало аусуцәа 14-15-ҩык ирыхьит, урҭ адәахьоуп иахьымҩаԥырго русқәа, аҩныҵҟақәа иҩналаӡом, нас афымца иадҳәало иҟалақәоу рацәоуп азыҳәаны, убра убыс убырҭ нҳажьит, нас абри акоммуналтә иадҳәало ЖКХ ҳәа зышьҭоу убырҭ, адәахьы аус зуа убырҭ нҳажьит, аџьармыкьаҿ мчыбжьык ахь знык ҳәа иҟаҳҵоит, аныҳәақәа ааигәахоит, абри заанӡа абас иҵегьы иҭашәынтәаларц азыҳәан акарантин азы ҳцеит. Ауааԥсыра амедицинатә цхыраара ахьроу араионтә хәышәтәырҭа хадаҿы ковид-19 зыхьуа ахьырхәышәтәуа аҟәша апациентцәа рыла иҭәуп. Азона ҟаԥшь аҿы аҭагылазаашьа абыржәы даараӡа ицәгьоуп, иумҳәозар, абри ара ҟалеижьҭеи абыржәы еицәаны иҟамлац ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара. Даараӡа ирацәаҩуп ҳчымазцәа, уажәы ишыжәбо еиԥш, ара нас ҳахәышәтәырҭа еиҭа шьақәыргылара аусқәа цоит, убри азыҳәан абра ҳҭыԥгьы иманшәалаӡам, ачымазцәа рацәахеит, рышьҭаҵарҭа маҷхеит, ҳаргьы иуҳәар, абри шықәсык инацны абри ҳаҿуп, ҳааԥсеит, ауаҩгьы нас еиха далыхӡам. Дара ишьҭоу нас иҟоуп уи иаҳа зҭагылазаашьа цәгьоу, зынӡа ицәгьахо, урҭ нас наҟ ҳақьым идәықәылҵоит, ара иаҳзышьҭоуп иаҳа зҭагылазаашьа иаҳа хәыҷык имариоу, нас ареанимациагьы ҳамаӡам азыҳәан. Проблема ҳамаӡам, ахәшәқәа, ҳчымазцәа ирҭаху ахәшәқәа зегьы ҳамоуп. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу рнаҩсгьы амедицинатә цхыраара роуеит аҩны зҽызхәышәтәуа ауааԥсырагьы. Аҩнгьы ирзықәҳаргылоит акапельницақәа гәырқәа, аҩны изымаауа уа ирзаҟаҳҵоит. Ус ара ишьҭоу рыдагьы мышкы абра уажәы ахәылбыҽха ама ашьыжь шәааир, 30, 40-ҩык рҟынӡа абра ҳкоридор иазымго ауаа гылоуп. Араион аҿы асанитартә нормақәа рықәныҟәара ԥсыҽуп, уи анаҩсгьы ауааԥсыра ковид-19 иаҿагылоу алаҵа аҟаҵара зынӡагьы иахыццакӡом. Абыржәы аҭагылазаашьа шыҟоу ала сара убыс сгәы иаанагон, ауаа абри ачымазара иҟоу абаны иҵегьы ирацәаҩхоз џьаҳшьон абри алаҵа ҟазҵоз, аха иааиуеит ус, аха имаҷуп, иҵегьы ирацәазар акәын. Акы заҵәык убри ҳаиқәзырхо ҳәа иҟоу убри алаҵоуп, убри азыҳәан иҵегьы ирацәаҩны иҟарҵароуп, убри ҟарымҵар иҵегьы ҳҭагылазаашьа иаҳагьы иӷәӷәахоит. Абри аҳақьымцәа егьи ирҳәо анхаҳамҵа, иахьа абри шџьаҳшьо иҵегьы еицәахоит, убри азыҳәаны ԥсыхәа змам ада, нас уи иаҳдыруеит, нас ацәгьа бзиа Аԥсынтәыла ҳанхоит, аха ас ишыҟоу иҟалар, убарҭ ацәгьа бзиақәа ирыхҟьазоуп иахьа абри ҳахәышәтәырҭаҿы иҟоу. Ҳажәлар хәыҷык иҵегьы рыхдырра ҟалар убри ҳҭахуп, избанзар, абри ҳара иаҳҳәо иҟарҵаӡом, ихазымҵо рацәаҩуп, убри азыҳәаноуп иахьа абас ҳҭагылазаашьа даара иӷәӷәаны изыҟоу. Аҳақьымцәагьы ауааԥсырагьы ззыԥшу акакәны иҟоуп зеиҭашьақәыргылара цо Тҟәарчал араион ахәышәтәырҭа хада аартра. Араион ахада излеиҳәаз ала, уи хара имгакәа иазгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.